Bisyarani Deborma. Ajao. Presiden nunjak, Vice President nunjak. YTF nunjak, TW nunjak nak apa deh? Molika Deborma, Molika. Wah yang hati. Molika Deborma. Uttar Koina Deborma. Uttar Koina. Abu urus hadi. Boni jisi te. Uttar Koina. Jata man right diti. Serial bang. Balakono hambai media friends chono ro coverage khaimani bagai chungtini oro Kamalpur 45 ne andaro East Lambu kaisa GP o Nokhla Panda khaika Nokhla Panda ni bisingo bubagrani hamjakmani mari GP area o chung kicha khutung ro kisa baklaikha aboni bisingo chini je signature campaign ngoi tongmani jotoni signature campaign bo ngoi tongo tai ani logewo tongo 45 Kamalpur ni block president chini takuk Topon Deborma vice president tongo chini borom gonang Krishna Deborma logewo tongo halhali Assambari ni YTF ni secretary borom gonang Diras Deborma tongo logewo chini TWF ni district secretary borom gonang juk Swapna Deborma tai joto bubagrana hamjaknai joto warriors rok chungtini oro Nokhla Panda kaisa khlaiman kha buskangni chini je issue rok no tuyoi chungtini oro kok lamchap laikha tai amahai khlaino chini buskango chini bubagrani yakno krak khlainani bagoi chung bini warriors rok chung jotono thamja baksa khlaino khorang baksa khlaioi chung tongo aboni bagino joto tipra basi rok bo chung thamja baksa na jotono tipra sarok tongoi tongo hnoi asukno ani okok kacharmo jotono na hambai narok tini khorok busono lijak narok ni khutung bang acha chung tini oro East Lambu GP area general area o 50 jonani moton borokno khutung baksa bubagrani dagimani bisingti khlai narok khnani bono narok bahai nahar mung tong noni tiprashani social civil society rokni je bonda kokmani no aro joto NTR tiprasha 14 লক্ষ tiprashani manthai soktaini bagino obon haifano chung tipramothani hoite chung abono opus khaya chung abono support khayo hambai